salam sejahtera dan selamat berjumpa lagi. Terima kasih kerana menonton YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Dan sila tengok di sini WhatsApp saya 019 7878 299. Seperti kamu tahu, saya ada menulis sebuah buku, semuanya fokus kepada grammar dan penuh dengan latihan, penuh dengan keterangan atau penerangan dan dilengkapkan dengan jawaban. Saya fikir buku ini akan siap pada hujung bulan ini, tetapi nampaknya belum ada berita. Jadi kita tunggulah seminggu. So sementara menunggu, panaskanlah badan kita dengan bab-bab yang saya rasa atau subscriber pernah meminta saya untuk mengajar. Jadi saya mengajarlah. Dan jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya jikalau kamu ingin membeli buku saya. Jadi 019 7878 299. Sila WhatsApp saya sekarang jikalau kamu ingin membeli buku saya. Dan selepas buku sampai, maka saya akan memuat naik video-video yang saya buat penerangan dalam bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa Inggris. Terpulang kepada kamu yang mana bahasa kamu ingin memilih di YouTube channel saya. Tetapi buku itu memang dalam English. Sebab saya tidak dapat membuat dalam 3 bahasa. Okey, buku itu akan berzaman-zaman baru boleh siap. Okey. Lesson 163, bab ke-163, possessive nouns. Apabila kita sebut possessive nouns, iaitu nama grammar. Possessive apa arti? Nouns apa arti? Kita mesti buat begini. Jadi possessive maksudnya possession, dan possession maksudnya kepunyaan, belonging to, belong to. Kemudian nouns. Nouns dalam bahasa Melayu namaan. Dan nouns dibahagikan kepada 4 kategori, 4 kumpulan, iaitu people macam boy, girl, housewife, animals, binatang, cat, dog, sheep, cow, things, pen, eraser, pencil, ruler, places. Di sini saya beri contoh lake. Lake itu tasik, sungai, river, sea, laut, atau post office, pejabat pos, kantin, school. Ini semua places. Okey. Apabila kita sebut possession atau kepunyaan, kita gunakan apostrophe. Apostrophe. Apostrophe ialah tanda bacaan seperti koma, tetapi dia ditulis di atas garisan, bukan di bawah garisan. Kalau di bawah garisan dipanggil koma, atau bahasa Melayu koma, English comma. So, kalau kita gunakan apostrophe, ia digunakan untuk orang dan binatang sahaja. Okey? Living things. Orang dan binatang itu ada nyawa. Jadi kalau dia ada nyawa, benda-benda yang hidup, kita hanya boleh gunakan untuk benda-benda yang hidup. Manusia, binatang. Sebab things dan places tidak ada nyawa. Apabila kita sebut nouns, maka kita pisahkan kepada 2 kumpulan. Okey, sila tengok papan di sini. Dia ada 2 kumpulan. Kumpulan yang pertama dipanggil singular nouns. Singular maksudnya satu. Kemudian plural nouns. Plural maksudnya lebih daripada satu, more than one. So contoh singular noun ialah a boy, seorang budak lelaki, a cat, seekor kucing. Benda yang hidup, yang tempat dan benda itu tidak boleh digunakan sebab hari ini kita belajar apostrophe. Contoh saya ingin cakap
Seorang budak lelaki punya topi. Punya apostrophe S. Mengapa kita tulis apostrophe lagi simpan S? Sebab di belakang Y, di belakang sini tidak ada S. Tapi sini, many boys. Many boys maksudnya banyak budak lelaki. Kalau banyak budak lelaki, kita harus tambah S kepada boy. Jadi kita tidak boleh apostrophe S lagi seperti sini. Kita hanya apostrophe untuk menunjukkan kepunyaan. Jadi many boys caps maksudnya banyak budak lelaki punya topi. Yang tanda itu dipanggil punya. Dalam bahasa Inggris, punya kita gunakan apostrophe. A cat, seekor kucing. A cat's tail, seekor kucing punya ekor. Ekor di belakang sini ekor. Yang punya ini apostrophe S. Mengapa apostrophe S? Sebab di belakang cat CAT tidak ada S. Jadi kita mesti apostrophe dan tulis S. Tetapi kalau sini many cats, memang ada S. Sebab kita ingin menunjukkan banyak kucing, maka kita tulis apostrophe di belakang S. Kita jangan tulis S lagi. Oke? Banyak kucing, banyak ekor. Di sini ekor bukan penjodoh bilangan ekor. Di sini ekor yang di belakang ini. Oke? Baik. Lagi dua contoh. The headmistress car. Headmistress, guru besar wanita. Memang ada S. Headmistress, ada dua S lagi. Jadi untuk menunjukkan guru besar perempuan punya kereta, kita hanya tulis apostrophe sebab sudah ada S. Kita tak boleh S lagi satu kali. Yang saya ajar British English. Okay? English dari England, bukan American English. Ingat, bukan American English. Contohnya James. James itu nama orang putih. Memang namanya ada S. Jadi untuk menunjukkan punya, James punya kereta, kita hanya apostrophe di belakang S. Kita sudah betul. James punya kereta. Mengapa saya tadi cakap bukan American English? Sebab American English untuk James, dia tulis apostrophe S. Maksudnya ada dua kali S. Itu cara Amerika. Tapi kita ikut England. Oke, kalau kita ikut England, kalau dia sudah ada S, kita tulis apostrophe. Memang artinya punya. Sini, contoh-contoh. Dean toy, alat permainan Dean. Jadi Dean's toy. Apostrophe S sebab di belakang Dean tidak ada S. Dean punya alat permainan. The girls' hats. Girls memang ada S. Jadi kita hanya tulis apostrophe. Maka kita sudah dapat jawabannya. Tepat. Perempuan-perempuan punya topi. Jonas wallet. Jonas nama ini orang putih. Memang ada S. Kalau dia sudah ada S, waktu kita simpan, kita ingin bermaksud Jonas punya wallet. Wallet itu dompet. Maka kita tulis apostrophe sahaja sebab apa? Sudah ada S. Jangan kita apostrophe S. Stewardess uniform, pramugari perempuan, stewardess. Ada dua S seperti headmistress. Apa kita buat? Kita tulis apostrophe di belakang S. Jawaban sudah tepat. Pramugari punya uniform. Sazali helmet. Sazali punya topi geledah. Apostrophe S sebab Sazali memang tidak ada S di belakang. Jadi kita mesti tulis S untuk menunjukkan kepunyaan atau punya. A man house. Seorang lelaki rumah. Seorang lelaki punya rumah. MAN tidak ada S. Jadi kita mesti apostrophe S. Tetapi banyak lelaki bukan MANS. Banyak lelaki ialah NEN. Ada banyak sekolah rendah yang mengajar kanak-kanak untuk cakap MAN, men, NEN, men. Okey. Bagi saya itu okey sebab kanak-kanak akan keliru.
Kalau kita cakap man begitu, sebenarnya sebutan A dan I sama. M-A-N, man, M-E-N, man juga. Tetapi susah untuk kanak-kanak. Oke? So, M-A-N maksudnya seorang lelaki. M-E-N, banyak lelaki. Jadi apa kita buat? Apabila kita ingin cakap kepunyaan atau punya, kedua-duanya sama, apostrophe S. Kita tidak boleh S apostrophe. Sebab apa? Sebab lelaki banyak memang tidak ada S. Kita ini macam ini ada S, memang ada. Sebab kita tambah S sebab kita bermaksud banyak. Yang ini kita tak boleh tambah S untuk menandakan banyak. M-E-N itu memang banyak. The kittens moles. Kittens banyak anak kucing. Jadi kittens memang ada S. Jadi kita hanya tulis apostrophe di atas, di belakang S. Maka jawapan kita sudah tepat. Jadi setakat ini sahaja. Yang penting kamu ingat, possessive nouns ialah kepunyaan, atau kita senang cakap punya. Okey, dan kita guna apostrophe untuk menunjukkan punya. Dan apostrophe digunakan untuk benda-benda yang ada nyawa, orang dan binatang. Kalau satu orang, satu lelaki, a boy. Kalau kita cakap satu lelaki punya topi, a boy's cap, apostrophe S. Kalau kita cakap banyak lelaki, many boys, memang ada S. Banyak lelaki punya topi, maka yang S itu kamu jangan sentuh. Kamu hanya tulis apostrophe di belakang S, maka sudah bermaksud punya. Jadi kamu ingatlah, kalau ada S, simpan atau tulis apostrophe. Kalau dia tidak ada S, kita apostrophe S. Itu saja. Okey? Jadi setakat ini sahaja. Saya ingin mengucapkan selamat tinggal dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.